Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Despues cu PGA a anuncia cu e ta move e sede di e torneo Grand Slam di golf for di cancha di Donald Trump, Trump a reuni cu dirigentenan di PGA y e decision a cay cu no ta hunga e Grand Slam na Trump National Club. PGA a bisa di no kier sufri pa declaracionnan di Trump riba inmigrantenan Mexicano. E tereno di futbol, Stadion Guillermo Próspero Trinidad, completamente yen di mucha cu ta participando na e soccer camp. E promer futbol camp organisa pa soccer legendnan local ta conta cu mas cu 80 mucha y tin e gruponan bon parti caminda tur e muchanan ta siña mas di e deporte di futbol. Pasobra un veld yen yen, manera nos expect, nos tin awoki actualmente 87 mucha, nos a nos a nos a pone un meta pa 90 y nos a yega 87, e meta ta cumpli eigenlijk. Y mi ta kere e ta e ta algo hopi positivo pa e muchanan, e muchanan ta activo bezig den e locual nan ta gusta eigenlijk, esun nan ka bin pa futbol, tin muchanan cu no ta den e deporte pero toch nan ta gozando e dia. Nan ke siña un tiki? Mi ta kere sigur cu si. E parti di uniform, tur e muchanan ke haya nan uniform? Completo, e uniform ta completo, tur mucha paga y nan haya nan set di uniform completo, inclui nan haya refreshment, mas ora nan ta haya un tiki fruta pa e break grandi. Y mi ta kere ya, esey ta bay ta ful e siman y mi ta spera nan enjoy ful e siman. Sí, sí. E coordinacion na tereno mi ta bao encargo di Ale? Mi ta, mi ta, mi, mi, e parti di coordinacion ta bao, bao mi encargo. E coachesnan ta di e parti di e oefenvormnan, nan ta, nan ta dirigi esaki bon. Ke men muchanan ta e bon guia e ful e siman di e coachesnan, bon prepara. Ke men nos tin un bon, un bon, bon siman di otro pa e muchanan por participa y haya algo, algo hopi positivo pa nan. E prome camp di Football Legends, ale ta mira con con bon el a bay. Sumamente contento cu ta duna bo smaak pa sigui organisa esaki den vakantie. Sigur cu sigur cu si, Cadochi. Mi a wak e ta prome prome camp cu nos ta organisa y mi ta kere un succes tambe. Bo haya 80 mucha, 87 mucha, casi 90 pa un prome biaha ta hopi bon. Algo hopi positivo y mi ta sigur cu e muchanan ta bay enjoy ful di siman. Como hungador mi ta prome biaha cu mi ta como un coach pa un camp asina. Y mi ta masha satisfecho me mane Alex la bisa, mirando e muchanan ta enjoy e dia djawe. Y esey ta e bedoeling, pa ful e siman pa e muchanan por enjoy. E muchanan sa haci pregunta, Pakiko esey, pakiko esey? Con el a bay? Si, si, mane nos tin, nos tin, nos tin diferente seccionnan y bo ta mira cada grupo cu bin na, na mi parti, bo ta, nan ta puntra, ha, Ki nos ta bai hasi oki, mi ta splika nan i nan ta keda masha kontento ku esei. I ta mira ku den e grupo ku esnan ku no sa hunga futbòl, ku no ta a bin pa siña, e kon ta bai ku eseinan? Korekto, bo ta wak tin par di mucha ku no ta bien avansá, pero bo ta wak ku nan ta enjoy. Ke men e oefening ku nan ta hañando, nan ta enjoy di dje i nan ta siñando poko poko mas di esei. I bo ta wak esei ta e bedoeling tambe pa e muchanan por siña algu di nan i. E mas principal ta pa enjoy y loke cu nan ta gusta. Y siña un tiki mas di futbol, esun cu nan ta hungando gao. Corecto, esai ta tambe pa nan siña algo mas y bo mester sa pa den futuro nan crece bira grandi tambe. Y loke ta bunito di e camp aki cu di mayor bisa par tur club di Aruba manda mucha pa bin participa na esaki, no? Corecto, bo ta mak mey di tur, di full Aruba bo ta haña, no tanto di un team so, bo ta haña di diferente teamnan cu ta participa den e camp y esai ta haci algo great. Y e gruponan ta parti, ke men no ta den mesun team e muchanan ta, nan ta parti Full ke men e ta masha great pa wak kon e muchanan ta enjoy y nan ta ya nan ta fun ku otro. Un siman duro pero kla p'e. Si si no no nos ta prepara p'e y ya ora bo ta gusta algo pa bo haci'e pa e hubentud mi ta enjoy di dje y sigur e siman ki lo bay bira grandi.